chicos, y con este video en mi canal esta vez de cómo hacer esta cosa. Bueno, vamos a hacer una fogata con cerillos, fogata chiquita. Lo que tenemos que hacer es buscar una caja de cerillos, con la misma caja sacarle todos los cerillos, hacer un agujero en la caja y meter todos los cerillos. Yo tenía estos, me quedan 3 por en esta caja, y entonces pues tendremos que... ¡No! ¡Se cayó! ¡No! ¡Se cayó! ¡No! ¡Se cayó! ¡No! ¡Se cayó! Porque... por ahí debe estar. Bueno, ya, acá tengo como... acá tengo más, 2. Uy, tengo 2. Tenemos 2 oportunidades. Porque a mí no me gusta, no me da miedo aprender cerillos. Bueno, les voy a contar una anécdota. Yo cuando era chiquito, sí, yo prendí los cerillos así, o sea, y la negra cosa aquí, le ponía así, entonces así con el dedo aquí pegado. Y un día que no lo quité a tiempo, se me pegó esta cosa en el dedo y pues me quemé con todo el dedo. Me quemé con todo y esto y pues me dolió mucho. Y desde ahí me he traumado. Y bueno, me encontré una forma muy fácil de prenderlos. Y en lo que pongo una posición para poner el teléfono, volvemos. Y ya... bueno, y aquí ya como cuando... aquí ya me hice mis cositas ya. Bueno, me tardé un montón, pero bueno. Hacemos esto, ponemos... no te me caigas, sigue aquí y le jalamos. Mira, ya ven, lo prendí. Ahora vamos a hacer esto. Mira, fíjense. Mira. Ahí está. Y ahora vamos a poner esta cosa. A ver si se quema. Ya está prendiendo. Sí, más fuego. Bueno, como que no se alcanza a ver bien. Pero son puros cerillos y quemándose. Y pues aquí no tiene que mover ni nada. Es esperar a que se apague. Y ya, bueno. Y ya. Pues voy a hacer un mini corte en lo que se apaga bien y adiós. ¡Ah! Se descontrola. Bueno, como que ya está controlando algo. Y pues ya, el de allá ya está apagando. Y acá pues sigue. Está calientito la verdad. Aquí tengo la mano y está bien caliente. Aquí tengo la mano, fíjense cuánto hizo presión y está bien caliente. Lo voy a poner más abajo ahí. ¡Ay, quema! ¡Ay! ¡Ay! Quema. A ver qué pasa si pongo un cuchillo aquí. Así es como se quema un cuchillo. 100% real, no fake, Nick Mega en la descripción, Bien lega. Ay, no manches, ¿qué dice el cuchillo? A ver. A ver si no me regañan mis papás. Mira, aquí ya se apagó la acá. Muere. ¡Ah! Bueno, aquí hasta el video de hoy no pueden darle un buen like, disfrutar, compartir y suscribirse. Ya saben que yo soy Ascari Wilson y nos vemos en el siguiente video. Adiós.